Элэс гынан ааспыттара остуоруйа тэтиминэн 11 сыллаах үөрэхпит. Өйдүү-саныы сылдьабыт, хайдах курдук үөрэн-көтөн, дьоммутунаан сиэттиһэн, сибэкки дьөрбөтө тутуурдаах оскуолаҕа киирбиппитин. Умнубакка ахтабыт мэник-тэник оҕо сааһы, умсугутуулаах уруоктары, билиини биэрбит учууталларбытын, оскуолабыт бары үлэһиттэрин, бииргэ үөрэммит доҕотторбутун. Өйбүтүгэр өрүү баар дьолунан туолбут утренниктар, долгутуулаах биэчэрдэр, араас көрдөөх тэрээһиннэр. Күндү тапталлаах оскуолабытын бүгүҥҥү үөрүүлээх үбүлүөйгүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Кылаастан үөрэххэ дьулууру үөскэппит, туһалаах сатабылы, үйэлээх үөрэҕи чиҥник иҥэрбит, ааҕар баҕаны аҕалбыт, билии сайдыы төрүөтүн олохсуппут маҥнайгы учууталларбытыгар Мурунова Варвара Дмитриевнаҕа, Халгаева Людмила Ивановнаҕа уонна Герасимова Варвара Ивановнаҕа махталбытын тириэрдэбит. Бэһис кылаастан саҕалаан барыбытын биир тэҥҥэ, төрөппүт оҕолорун курдук бүөбэйдээн, биһиги туспутугар кыһаллыбыт, хас биирдиибит олоххо сөптөөх суолу таларыгар күүс-көмө буолбут тапталлаах кылааспыт салайааччыларыгар Аржакова Зоя Афанасьевнаҕа, Прохорова Галина Ивановнаҕа, Таппырова Римма Владимировнаҕа махталбытын тиэрдэбит. Оскуолабыт бары учууталларын түгэнинэн туһанан бу үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэлиибит. Эһиги үөрэппит үөрэххит, биэрбит билиигит олоххо бэлэмнээх буоларга биһигини сирдиир, үтүөҕэ, сырдыкка кынаттыыр. Күндү убаастыыр учууталларбытыгар алмаас таастыы кытаанах доруобуйаны, чэгиэн-чэбдик туругу, уһун дьоллоох олоҕу, үөрэппит оҕолоргут махталларын ситиһиилэри, үөрүүлээх түгэннэри баҕарабын. Оскуолаҕа үөрэммит сылларбытын, көр-күлүү аргыстаах, мэник-тэник оҕо сааспытын биһиги Тёрдан сэттис выпуск оҕолоро бары күндүтүк саныыбыт, ахтабыт, куруук үөрэ-көтө оҕолорбутугар кэпсиибит.